Liber tertius, capitulum primum, conclusit ora leonum et non noquerunt mici, quia coram ea justitia inventa est in me. In principio uius operis propositum fuit de tribus questionibus, prut patere preteritur, inquirere, de quarum duabus primus id superioribus libris, ut credo, sufficienter per actum est. Nunc autem de tertia restat agendum. Cuius quidem veritas, quia sine rubore aliquorum emergere nequit, fortisan aliquius insignationis in me causa erit. Sed quade trono immutabili suo veritas de precatur, Salomon etiam silvam proverbiorum ingrediens, meditantem veritatem, impium destandandum in se factur nos docet. Ac preceptor morum philosophus familiaria desterenne properitate suadit, assumpta fiducia de verbis Danielis premissis in quibus divina potentia, clipeus defensorum veritatis austruitur, juxta mentionem Pauli fidei loricam induens, in calore carbonis illius quem unus de seraphim, accepit de alteri celesi et tecigit labia Isei. Gymnasium presens ingrediar, et id brachio illius quae nos de potestate tenebrarum liberavit in sanguine suo, ipsium atque mendacem de palestra spectante mundo eiciam. Quid timeam, cum spiritus patri et filio coecterus aiat per os David, in memoria externa erit justus, ab auditione mala non timebit. Questio igitur presens, de qua inquisitio futura est, inter duo luminaria mania versatur, Romanorum scilicet pontificem, et Romanum principem, et cariter utrum auctoritas monarchae Romani, qui de iure monarca muni est ut in secundo libro probatum est, immediate ad Deo dependeat, ana ab alico Dei vicario, vel ministro, quem Petri successorum intelligo, vivere claviger est regni celorum. Capitulum secundum. Ad presentem questionem discutiendam, sicut in superioribus est percatum, aliquod principium est assumendum in virtute, cuius apprehende veritatis argumenta formentur. Nam, sine prefixo, principio etiam vera dicendo laborare quid prodest, cum principium solum assumendor mediorum sit radix. Eic igitur, irrefragabilis veritats prefigatur. Scilicet quod illud quod naturae intentioni repugnat Deus nolit. Nam si hoc verum non esset, contradictorium eius non esset falsum. Quod est, Deum non nolle quod naturae intentione repugnant. Et si hoc non falsum, nec eaque sequuntur ad ipsum, impossibile enim est in necessaris consequentiis falsum esse consequens antecedente non falso existente. Sed ad non nolle alterum durum sequitur de necessitate, aut velle aut non velle. Sicut ad non odiere necessario sequitur aut amare aut non amare. Non etiam non amare est odiere, nec non velle est nolle, ut desepatit. Quae si falsa non sunt, ista non erit falsa. Deus vult quod non vult, cuius falsitas non abet superiorum. Quod autem verum sit quod dicitur sic declaro. Manifestum est quod Deus finem naturae vult, aliter celum otiose moverat, quod dicendum non est. Si Deus vellet impedimentum finis, vellet etiam finem impedimenti aliter etiam otiose vellet, et cum finis impedimenti sit non esse re impedite, secretur Deum velle non esse finem naturae, quem dicitur velle esse. Si enim Deus non vellet impedimentum finis, prut non vellet secretur ad non velle nihil de impedimentu curare, sive esset sive non esset, sed qui impedimentum non curat, rem que potes impedire non curat,
Et per consequens non abet in voluntate, et quis non abet in voluntate, non vul. Propter quod si finis naturae impedire potest, quod potest, de necessitate sequitur, quod Deus finem naturae non vult, et sic sequitur, quod prius, videlicit Deum velle, quod non vult. Verissimum igitur est illud principium ex cuius contradictorio tam absurda secundur. Capitulum tertium. In introitu ad questionem anc, notare apportet, quod prime questionis veritas magis manifestanda fuit ad ignorantiam tollendam, quam ad tollendam dicisium, sed quae fuit secunde questionis, quasi egaliter ad ignorantiam et licisium se abebat. Multa enentem ignoramus de quibus non glitzagamus. Nam geometra circuli quadratam ignorat, non tamen de ipsa licigat. Theologus vero numerum angelorum ignorat, non tamen de illo licisium facit. Egyptius vero civilitatem citarum ignorat, non propter hoc de ipsorum civilitate contensit. Uius quidem tertiae questionis veritas tantum abet litigium, utquam modum in aliis ignorantia solet esse causa litigii, sic et ic litigium causa ignorantiae sit magis. Hominibus nanque rationis intuitu voluntatem prevolantibus hoc sepe concisit, ut male affecti, lumine rationis posposito, affectu quasi ceci, trantur et pertinacer suam deneget cecitatem. Undi fit per sepe quod non solum falsitas patrocinium abeat, sed, ut plerique, de suis terminis egregientes per aliena castra discurrant, ubi nicil intelligentes, ipsi nicil intelliguntur, et sic provocant costam ad ira, costam ad designationem, non nullos ad risum. Igitur contra veritatem ceceritur tre hominum genera maxime conlocatur. Subus danque Pontifex, Domini nostri Iesu Christi vicarius et Petri successor, cui non quicquid Christo sed quicquid Petro debemus, cello fortasse clavium, nec don alii gregem Christianorum pastores, et alii, quos credo cello solo matris ecclesiae premoveri, veritati quam ostendursurus, sum de celo fortisan ut digzi, non de superbia contradigunt. Quidam vero ali, quorum obstinata cupiditas lumen rationis extinsit, et dum ex pater diabolo sunt, ecclesiae se filios esse dicunt, non solum in ac questione litigium movent, sed in sacristissimi principatus vocabulum aborrente superiorum questionum et uius principia impudenter negarent. Sunt etiam terzi, quos decretalistas vocant, qui theologiae ac philosophiae cuius libet incii et expertes, suis decretalibus, quas profecto venerandas existimo, tota intentione inixi, de illarum prevalentia, credo, sperantes, imperio derogant. Nec mirum, cum iam audiverim quendam de illis discentem et procaciter asserentem traditionis ecclesiae fidei fundamentum, quod quidem nefas de opinione mortalium illi summoveant, qui ante traditionis ecclesiae in filium Dei Christum sive veneturum, sive presentum, sive iam passum crediderunt, et credendo speraverant, et sperantes caritate arserunt, et ardentes e coeredes, factos esse mundus non dubitat. Et ut talis de presenti gymnasio totaliter excludantur, est advertendum quod quedam scriptura est ante ecclesiam, quedam cum ecclesia, quedam post ecclesiam. Ante quidem ecclesiam sunt vetus et novum testamentum, quod in externum mandatum est ut ait profeta, hoc enim est quod digit ecclesia loquens ad sponsu, trae me post te. Cum ecclesia vero sint veneranda illa concilia principalia quibus Christum infuisse debo fidelis dubitat, cum abeamus ipsum dixisse discipulis accenserum,
In caelum ecce ego vobiscum sum in omnibus debus usque ad consummationem seculi, ut Matthäus te statur. Sunt enim scriptore doctorum, Augustini et aliorum, quos a spiritu sanctu adiutos qui dubitat fructus eorum vel omnio, non vidit vel, si vidit minime degustavit. Post ecclesiam vero sunt transitiones quas decretales dicunt. Quae quidem etsi autoritate apostolica sunt veterande, fundamenti tamen scripture posponendas esse dubitandum non est, cum Christus sacerdotes objurgaverit de contrario. Cum enim interrogasent, quare discipuli tui traditionem senorum transgrediuntur, ne ligebat enim manuum lotionem? Christus eis, Matteo testante respondit, Care et vos transgredibili mandatum de propter traditionem vestra. In quo satis inuit traditionem posponendam, quod si traditionis ecclesiae post ecclesiam sunt ut declaratum est, necesse est ut non ecclesiae a traditionibus, sed ab ecclesia traditionibus accedat auctoritas. Ique solas traditiones habentes ab hoc, ut dicebatur, gymnasio excludensi sunt, apportet enim, anc veritate venentes, ex is ex quibus ecclesiae manat auctoritas investigando procedere. Is itaque sic exclusis, excludensi sunt alii qui, covorum plurimis operci, hodes albas in grege domini se iactant. Is sunt impietatis filii qui, ut flagitia sua exequi possint, materam prostituunt, fratres expellunt, et denique judicem abere nolunt. Nam cur ad eos ratio caretur, cum sua cupiditate detensi principia non viderent. Qua propter, cum solis concertatio restat qui, alle quali celo erga matrem ecclesiam duci, ipsam che caretur veritatem ignorant, cum cibus illa revertia fretus campius filius debit patri, campius filius matri pius in Christum, pius in ecclesiam, pius in pastorem, pius in omnis Christianam religionem profitentis, pro salute veritatis in hoc libro certamen incipio. Capitulum quartum. Isti vero, ad quos erit tota disputatio sequens, asserentis auctoritatem imperii ab auctoritate ecclesiae, dispendere velut artifex inferior dependet ab architecto, pluribus et diversis argumentis movetur, quae quidem de sacra scriptura eliciunt et de quibusam gestis tam summi pontificis quam ipsius imperatoris non nullum vero rationis idicium abere nintuntur. Dicunt enim primo, secundum scripturam Geneseos, quod Deus fecit duo mania luminaria, luminare maius et luminare minus, ut alterum preesset deiei et alterum preesset nocti, che allegorice dicta esse intelligebant ista duo regimina, scilicet spirituale et temporale, deinde argot quodque verbodum luna, quae est luminare minus non abet lucem nisi prot recipit a sole, sic nec regnum temporale autoritatem abet nisi prot recipit a spirituale regimine. Propter anc et propter alias erudationis dissolvendas prenotandum quod, sicut philosopho placit in iis quae de sophisticis, elencis solutio argumenti est erroris manifestatio, et quia error potes esse in materia et in forma argumenti, supliciter peccare contingit, aut scilicet assumendo falsum, aut non syllogizando, quae duo philosophus obiciebat contra Parmenidem et Melissum dicens, quia falsa recipiunt et non syllogizantes sunt, et accipio hic, largo modo falsium etiam pro inopinabili, quod in materia probabili abet naturam falsi. Si vero in forbe sit peccatum, conclusio interamente est ab illo qui solveri vult, bastendo formam syllogisticam non esse servata. Si vero peccatum sit in materia, aut est qui simpliciter falsum assumptum est, aut quia falsum secundum quid. Si simpliciter per interruptionem assumpti solvendum est, si secundum quid per distinctionem. Hoc viso, ad meliorum uius et alarum inferius factarum solutionem evidentiam advertendum
quod circa sensum mysticum supliciter errare consingit. Aut cerendo ipsum ubi non est, aut accipiendo aliter quam accipi debeat. Propter primum dicit Augustinus in Civitati Dei. Non omnia che gesta narrantur etiam significare aliquid putanda sunt, sed propter illaque aliquid significant etiam ea quae nihil significat actexuntur. Solo fobere terra proscinditur, sed ut hoc fieri possit, etiam cetera alatre membra sunt necessaria. Propter secundum idem ait in doctrina Christiana, loquens se illo aliud in scripturi sensere quam ille qui scripsit eas digit, quod ita fallitur ac siquis quam deserens fiam eo tamen, pergerum pergeret quo via illa perducit, et subdit demonstrandum est ut con siutudine deviansi etiam interversum et perversum irre cogatur. Deinde inuit causam carre caventum sit hoc in scripturis dicens, titulabit fides, si divinarum scripturarum vacillat autoritas. Ego autem sigo, quod si talia fint de ignorantia, correctione diligenter adibita inioscendum est sicut inioscendum esset illique leonem inubibus formidaret. Si vero industria, non aliter cum sic errantibus est agendum, quam cum tirampnis qui publica iura non ad communem utilitatem secuntur, sed ad propriam retorcere conantur. O sumum facinus, etiam si contingat in somnis, externi spiritus intentione abuzi, non enim peccatur in Moisen, non in David, non in Job, non in Matteum, non in Paulum, sed in spiritum sanctum qui loquitur in illis. Nam quamquam scribe divini eloqui multi sunt, unicus tamen dictator est Deus, qui bene placitum sum nobis per multorum calamos explicare dignatus est. Is itaque prenotatis, ad id quod superius dicebator dico per interruptionem ilius dicti quo dicunt, illa dua luminaria tipice importare, duo ec regimina, in quo quidem dicto toto vis argumenti consistit. Quod autem ille sensus omnio sustinere non posit, supplice via posit ostensi. Primo quia, cum uius modi regimina sint accensita quedam ipsius omnis, videretur Deus usus foisse ordine preverso accedentia prius producendo quam proprium subjectum. Quod absurdum est dicere de Deo. Nam illa duo luminaria producta sunt die quarto et homo die sexto, ut patet in litera. Preteria, cum ista regimina sint hominum directiva in costam fines ut infra patebit, si homo stetisset in statu innocentiae in quo a Deo factus est, talibus directivis non insiguisset, sunt ergo uius modi regimina remedia contra inferitatem peccati. Cum ergo non solum in sie quarto peccator homo non erat, sed etiam simpliciter homo non erat, producere remedia fuisset otiosum, quod est contra divina volitatem. Stultus enim esset medicus, qui, ante nativitatem omnis, pro apostemate futuro ille emplasturum conficeret. Non igitur dicentum est quod quarto die Deus ec duo regimina fecerit, et per consequens intentio Moisi esse non potuit illa quam fingunt. Potest etiam hoc, mendacio tolerando per distinctionem dissolvi, mitior nanque est in adversarium solutio distinctiva, non enim omnio metens esse vietor, sicut interruptiva illu videri facit. Dico ergo collicit luna, non abeat lucem, abundanter nisi ut a sole recipit, non propter hoc sequitur quod ipsa luna sit a sole. Unde scendum quod aliud est esse ipsius lune, aliud virtus eius et aliud opportare, quantum est ad esse nullo modo luna dependit a sole, nec etiam quantum ad virtutem, nec quantum ad operationem simpliciter, quia motus eius est motore proprio, influentia sua est a proprius eius razis, apet enim aliquam lucem exe, ut in eius eclipsi manifestum est. Sed quantum ad bellius et virtuosis operandum, recipit aliquid a sole, quia lucem abundantem, qua recepta, virtuosius operator, sic ergo dico quod regnum temporale non recipit esse a spirituale, nec virtutum quae est eius auctoritas,
nec eunem obteratione simpliciter, sed bene ab eo recipit ut virtuosius operator per lucem gratiae, quam in cielo et in terra benedictio sumi pontificis infundit illi, et ideo argumentum peccabat in forma, quia predicatum in conclusione non est extremitas maioris, ut patet, procedit enem sinc, nune recipit lucem a sole qui est regimen spirituale, regimen temporale est luna, ergo regimen temporale recipit autoritatem in regimine spirituali. Nam in extremitate maioris ponunt lucem in predicatio vero conclusionis autoritatem, quae sunt res diverse subjecto et ratione ut visum est.